Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Jumriyati dari Prodi D4 Kebidanan Universitas Kediri. Kali ini saya akan memperagakan tentang pijat batuk pilek pada anak. Alat apa saja yang digunakan? Ada handuk, kemudian ada baby oil, tempat tidur. Yuk kita lihat langkah-langkah melakukan pijat batuk pilek pada anak. Sekarang kita masuk ke langkah pertama pada pemijatan batuk pilek pada anak. Terlebih dahulu kita beri oil massage atau baby oil, kita baluri sampai ke kaki. Kemudian kita lakukan pijatan seperti memerah susu. Kita pegang pangkal paha seperti ini, kemudian kita lakukan secara bergantian sampai ke ujung kaki. Ini kita lakukan sebanyak 8 kali. Lakukan juga pada kaki sebelah. Kita lakukan pemijatan pada pergelangan kaki bayi. Kita pegang telapak kaki seperti ini, kemudian kita lakukan putaran ke arah kanan seperti ini. Kita lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian kita balas ke arah kiri seperti ini, kemudian kita lakukan pula sebanyak 8 kali. Kita lakukan ke kaki sebelah. Kemudian selanjutnya kita pijat jari-jari anak seperti ini. Kita pijat dari ujung sampai ke luar. Kita lakukan semua pada setiap jari anak. Kita lakukan pula pada sebelahnya. Kemudian selanjutnya pada lengan anak kita beri Nutrimois terlebih dahulu. Kemudian kita pijat seperti memerah susu dari pangkal lengan atas sampai ke bawah secara bergantian seperti ini. Kita lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian selanjutnya kita lakukan pijat pada pergelangan anak. Kita pegang seperti ini telapak tangan anak, kemudian kita putar ke arah kanan sebanyak 8 kali. Kemudian kita pijat sebaliknya ke arah kiri sebanyak 8 kali. Kita lakukan pada tangan sebelah. Kemudian kita pijat pada jari-jari anak. Dimulai dari ibu jari, kita pijat perlahan dari dalam keluar seperti ini dengan lembut. Kita lakukan pada semua jari seperti ini. Kita lakukan pula pada jari sebelah kiri. Sekarang kita masuk pada pemijatan pada dada. Katupkan tangan seperti ini, seperti tapak kuda, kemudian kita letakkan pada dada. Dengan perlahan kita buka telapak tangan menjauhi kedua sisinya ke arah kiri dan kanan seperti ini, sehingga telapak tangan menempel ke dada. Seperti ini kita lakukan pemijatan sebanyak 8 kali. Kemudian yang terakhir kita lakukan pemijatan pada daerah punggung belakang anak. Kita lakukan pemijatan secara lembut seperti ini. Kita lakukan sebanyak 8 kali.